ចាឥឡូវយើងអានលំហាត់ទាំងអស់គ្នាសិនគាត់ណាចាចុះអ្នករួមមានទាំងអស់លំហាត់ពីកដល់ដល់ញអឥឡូវយើងមើលលំហាត់កយើងសិនណាយើងមើលនៃតួមានរូបភាព 2 ចារូបទី 1 កូនរួមមើលនៃគូចាជាប្រមាណចឹងហ្នឹងណា 1 2 3 4 5 6 5 7ចំណែកចាផ្នែកទាំងខាងពោះមានប្រមាណកូនរួមមើលចា 1 2 3 4 ចាអញ្ចឹងយើងសរសេរជាប្រភេទបាន 5 ភាគ 5 7ចាអញ្ចឹងចូលទៅដល់លំហាត់ខចាំលំហាត់ខបើយើងនេះមានរូបភាព 2ដែរកូនចាអញ្ចឹងរូបទី 1ចែកជាប្រមាណចំណាយកូនចារួមមើល 1 2 3 4 5 5 6ចារួមមើលចំណាយអញ្ចឹងផ្នែកលំហាត់ពណ៌ក៏មានប្រមាណ 1 2 3 4ចាបួនចំណែកឯរូបនេះក៏ចែកចេញជា 6 ចំណែកនេះមានរូបភាព 2ដែរកូនចាអញ្ចឹងរូបទី 1ចែកជាប្រមាណចំណែកកូនចារួមមើល 1 2 3 4 ប្រាំ 5 6ចាចឹងយើងសេសជាប្រភេទ 5 ភាគ 5 6ចាអញ្ចឹងមើលលំហាត់តយើងមានម្ដងចារូបភាព 1ណាតរូបនេះចែកជាប្រមាណចំណែកហើយផាត់ពោះមាន 2ខុសគ្នាណា 1 2 3 4 5 6 7 8 9ចាអញ្ចឹងរូបនេះចែកជាប្រមាណចំចំណែកចាអញ្ចឹងផ្នែកដែលផាត់ពោះក្រហមនេះចា ចឹងមីក្រូរាប់ប្រហែល 1 2 3 4ចាអញ្ចឹងគេសេជាប្រភេទបែរថា 4 នៅក្នុងចំណោមប្រមូលចំណាយវាសេ4ភាគ 5 4ចាចំណាយថាផាត់ពណ៌ពណ៌ខ្មៅនេះជាតម្លៃនេះក៏រួមមើល 1 2 3 4ចាអញ្ចឹងយើងបានបួនចំណាយនៅក្នុងចំណោមប្រមូលចំណាយវាសេ4ភាគ 5 9ចាអញ្ចឹងចូលលំហាត់ខបើមើលចារូបនេះមាន 2 ដែរណា ចាអញ្ចឹងរកមានប្រមាណចំណែក1 2 3ចាអញ្ចឹងផ្នែកខាងពណ៌មានប្រមាណកូនចាគឺ1 2ចា2អញ្ចឹង2នៅក្នុងចំណោម3លើសេ 2 ភាគ 3ចាចំណែករូបនេះគឺ3លេខគ្នាណាចាផាត់ពណ៌ទាំងអស់អញ្ចឹងវាសេ 3 ភាគ 3ចាចំណែករូបហាត់ចោលងោណាងោ 5 ភាគ 6 មានរូបទេកូនណា ជាមួយនឹង4 ភាគ 6យើងធ្វើការវិភាគគ្នាបន្តមកគឺចោល 7 ភាគ 7 និង 6 ភាក 5 2ចាចំណែកលំហាត់ខរបស់យើង 9 ភាក 12 ជាមួយនឹង 12 ភាក 10 2ដល់មកលំហាត់ចោលគឺ 8 ភាក 10 ហើយនឹង 4 ភាក 10 ចាលំហាត់ឈរ 6 ភាក 8 និង 8 ភាក 5 3ចាអញ្ចឹងលំហាត់ញោរបស់យើងគឺ 15 ភាក 16 ជាមួយនឹង13ភាគ15មួយចាឥឡូវយើងចាប់ដើមនាំគ្នាការកែកងណាអ្នកគូពីយោនមូលហើយឥឡូវរៀបមិនពីយោនទៀតចាអញ្ចឹងកូនដឹងហើយណាដើម្បីធ្វើការវិភាគប្រភេទដែលមានភាគ 3 លើគ្នាចាគឺយើងត្រូវធ្វើការវិភាគតែភាគយកទេអាចភាគ 3យើងទុកនៅដល់ដែរចាឥឡូវមើល4និង 5 មួយណា 4និង 5 មួយណាតូចជាឬក៏មួយណាធំជាឥឡូវ4និង5 4ធំជាង5ឬក៏តូចជាង5គាត់ចាល្អណាគឺ4តូចជាង5អញ្ចឹងយើងទៅសេសញ្ញាអាស្រ័យទៅតាមលេខខាងមុខចាអញ្ចឹងយើងទៅសេសញ្ញាតូចគាត់ណាចាអូខេអញ្ចឹងយើងចូលទៅដល់លំហាត់ខរបស់យើងម្ដងចាអញ្ចឹងលំហាត់ខរបស់យើងគាត់មើលចាអញ្ចឹងយើងធៀបធៀបភាគយកបណ្ដាលណា 4 ភាគ 6 និង 5 ភាគ 5 1គាត់មើល 4 ទៅជាង 5ឬក៏ធំជាង 5ចាល្អគឺ4ទៅជាង 5អញ្ចឹងយើងដាក់សញ្ញានេះគាត់ចាគឺសញ្ញាតូចចាអញ្ចឹងយើងមើលទៅលំហាត់កបរបស់យើងម្ដងតែ4ភាគ 9និង 4ភាគ 9យ៉ាងម៉េចក៏ឃើញដូចគ្នាអត់4និង 4ចាគឺស្មើគ្នាអញ្ចឹងយើងសរសេរសញ្ញាស្មើចា ចាអញ្ចឹងលំហាត់កបរបស់យើងគឺចាប់ហើយយើងចូលទៅដល់លំហាត់ខបរបស់យើងម្ដងចាអញ្ចឹងយើងមើល 2 ភាគ 3 និង 3 ភាគ
bảy chẳng dân thiệp thiệp đẹp mà thằng lớn á thiệp dân thiệp dân chà tí tôi chẳng bấy nó không chẳng bấy cốt chà đó cứ tí tôi chiếm bảy chà chẳng dân xế ná tí tôi chiếm bảy chẳng dân tôi chà đó dân chưa đo lần hạt ngồi bằng dân ở đó phán thiệp là mối nâng bốn thiệp tám mùi chà dân mớ phán tôi chiếm bốn cứ có không chiếm buồn chà đó cứ phán không chiếm buồn chắc dân thực xế phạm thiệp là mối thông chiếm bốn thiệp phạm phạm mối chà chắc những chỗ tự đào lùng hạt trò là bao nhiêu mà đó chà phạm tí thiệp phạm tí nâng phạm mối thiệp phạm tí chà dùng việc thiệp này thằng lớn á chắc phạm tí nâng phạm mối mình đang thông chiếm rồi còn mình đang đầu chiếm tốt chà cứ phạm tí thông chiếm phạm phạm mối chắc những đặt nhà ấy chà cứ sở nhà thông chà, đó chẳng cho tôi đau lòng hạt tròn đó chẳng phạm bốn thiệt đập tí nâng đập tí thiệt đập tí nhé chẳng chẳng việc thiệt thiệt dâu nâng thiệt dâu là chẳng phạm bốn tôi chiêm đập tí đưa có thông chiêm đập tí chẳng đó cứ phạm bốn tôi chiêm đập tí chẳng không ổng dừng lại ai cốt chẳng cứ sẽ nhé rồi chẳng cho tôi đau lòng hạt chốt phạm bấy thiệt đập nâng bốn thiệt đập chẳng dân việc thiệp thiệp dân thiệp dân cả đai con á chàng chẳng làm bấy tôi chiếm bốn nữa còn không chiếm bốn cốt chàng là ó cứ làm bấy không chiếm buồn chẳng dân đặt nó không ấm hay kết chàng sẽ nhé thông chàng là ó chẳng dân chô là đo lực hạt trồ và to thì con á chàng chẳng làm mối thiệp làm bấy nâng làm bí thiệp làm bấy chàng làm mối không chiếm làm bí nữa còn tôi chiếm làm bí cốt chàng là ó cứ làm mối tôi chiếm làm bí chàng chắc sinh nhà có thể đặt sinh nhà đi cốt chà lõ cứ sinh nhà tôi chà sinh nhà tôi nhé à đồng hành tôi trong cái đó nhiều bao nhiêu đập phẳng thiệt đập cả mùi nữa đập bấy thiệt đập phẳng cả mùi chà chắc đập phẳng tôi chiên đập bấy rồi còn thông chiên đập bấy cốt chà lõ cứ đập phẳng thông chiên đập bấy chắc nó bấm như đặt sinh nhà ấy chà cứ đặt sinh nhà không chà chà chắc phải đo pi con được ăn phía ban chùa ăn được bọn học chỉ mỗi ngày tôi được mất thì tôi sẽ không khăn con được ăn phía thì nhiều chả học pi mày được bao nhiêu mì được ngay đi chà chắc là bay trong đăng thay các con được ăn phía à trong trang mày đi ra để tôi bằng từ giờ một lần tay chặt ban nhà nít đồng hành sản phẩm con được ăn phía là luôn ở một pi con được ăn phía trong đăng với lại phù ở bây giờ con sơn rất là từ vừa mà chà lồng hạt muối chó triệt thiệp rò phía đòi phá sành nhà tốt thông được có mà chà đồng hạt to và dớ cứ làm bấy thiệt đập tràn nâng đập thiệt đập tràn chà đập thiệt đập tràn bấy nâng đập tràn bấy thiệt đập tràn bầy có buôn thiệt đập bấy nâng đập muối thiệt tràn bầy chà khó đập buôn thiệt đập nâng đập bí thiết đập chàng chắc nó không có ổn con ăn một bên chia sẻ nhà tốt sẻ nhà không được có sẻ nhà smart chàng chắc nhà tôi bây giờ con đi rất thật thật phơ mạch mạch của ấy việc đang ấy thật là bấy biến thiệp tập hiện nhưng tập phơ định đạch chàng chắc là đồng hạt thì tì bỏ dưỡng cho vốn chồng lại đà trấm trầm trầm chắc không đồng hạt cũng cứ nhìn phí giống như co nếu khó chàng chắn mùi nè là con cực hạt tróc con vùng chậm lại chung bây là sơ năng tờ vô đấy chà bà co tróc con lạc vùng có bà co tróc con vùng vùng khò nè chàng chắn bàm bí thiệt đập muối mà đập bàm bí thiệt đập muối hay khò nhớ bún thiệt bàm bí thông chiếm bàm muối thiệt bàm vì chàng chắc mẹ cũng tốc bèo với con chừng đúng tí nhờ tí xong là có lần thật gì chàng ồ, mình còn hai con nát, chàng hai cục phía mẹ nọt chàng ô cục cài cái nó hai con máu tiệt chàng thật à lỡ con mơ lần hạt to và dưới nát chôn được đoàn tiệt chốt phiệp thiệp rọc phía đòi ra sẵn nhà tốt thôn rưu có mà chàng lần hạt to là bọn dưới nát chàng chấm bạc bấy thiệt đọc bán nâng tập thiệt đọc bàn chàng chấm bạc bấy thiệt đọc bán dừng phiệp thiệp cho mày cốt chàng chân việc thiếp thiệt dọc nâng thiếp dọc nhàng à lỡ dân mơ rằng bấy thông chiếm đắp đưa cho tôi chiếm đọc chà ơi thì gọi con cứ rằng bấy tôi chiếm đọc chắc không bóng đặt lê đấy ớ đặt sinh nhà ấy con
cha cứ đại sinh nhá tôi nhà tôi nhé cha rồi đó chưa mơ tôi lồng hạt kho bao nhiêu đòn cha lồng hạt kho bao nhiêu à đắp kia đắp làm bay nên đắp làm bay kia đắp làm bay cha chưa mơ đắp nên đắp làm bay đắp không chiên đắp làm bay được có tôi chiên đắp làm bay có cha họ nát cứ đắp tôi chiên đắp làm bay chắc không ông đại cái con cha cứ sinh nhé tôi tốt, rồi lùng hạt câu bao nhiêu, bốn kiệt làm bảy nên làm mỗi kiệt tám, bảy, chà, chấm kiệt do mình tiệt chiêm kiệt do mình kiệt do con á, chà, ở đó bốn tôi chiêm làm mỗi đứa co không chiêm làm mùi, chà, còn nè, nông bao đặt sinh nhật chấm con, chà, cứ sinh nhật tôi chọn tôi chọn ông, chấm lùng hạt thôi nhưng mà đó làm bốn kiệt đáp nên làm bí kiệt đọc nhưng mà nữa dân biệt thiết bằng bộ năng bẩn chẳng bằng bộ bao nhiêu thông chiêm bằng bí được tôi chiêm bằng bí có chả lo nát cứ bằng bộ thông chiêm bằng bí chẳng không có ông dân đặt sở nhảy có chả sở nhé không chẳng lùng hạt đi mua bao nhiêu chọc đấy con nát chẳng khiến cho nó lùng hạt đi bì cho bông chồng lái ta trầm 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 chẳng mình bí rồi nát mình có hay nhấn thò mùi ngàn trâu vớt chà dừng mới xin nhé phạm vi kia đọc mũi nâng phạm vi kia đọc mũi cứ việc đặt sinh nhé smile và smart thêm là học dừng mới phạm vi kia phạm nít phạm vi nít phạm vi được nè chà chết phạm vi cứ smile nâng phạm vi dừng mới kho mới tiệt bốn kia phạm vi thông chiếm phạm mũi kia phạm vi dừng kia thiệt như con nách chà bốn tàu chiếm rất là thông chiếm phạm mũi dừng mới chà đó nát cứ bốn tôi chiêm là môi bên tay không mặt nhớ đã không trăng trâu ớt có chà chẳng lại khó mình trăng trâu nè chẳng chẳng lại là trăng trâu từ đây có chà lọ nát cứ chẳng lại có ôm một cái đó vừa mang trâu sân cực hiếp chà chẳng lại cứ hai con tự ớt nhé và có chỉ dồn về đến bắt nó không thằng ngày mình chà chắc là một lần mình chọc về đến bọn chứa để cứ miền chỉ cần cảm tiếp tục xâm đạp bài con tự ớt nhé vô con nát chà bọc con được ọc nha con á chà lỡ này khổ à này con sớm hay là dồn con rút ông đi rồi biệt phở chà cách cà té mùi chỗ biệt phía bỏ phía đôi pra sẵn nhá tốt thông được có mà chà chắc là không biết miền cả ngó trang bằng hạt có khó cố khô mồ nhà tu ọc từ dồn trang con tha lên đi à con tha bạch bạch tí đất con á chà chắc là biệt phở cái đôi chia lùng hạt bằng dương đầy dân phơ môn nâng bệnh tịch nữa chà không bỏ nó con ra tài dục sinh nhà tôi sinh nhà thông đi coi sinh nhà smart hoặc đặt không bỏ nè chà hay cô tự chám sinh nhà cứ là sai từ 8 lê tháng hàng hôm chà chân nhà cô dùng thay còn nó con đò cô tự ở phía đại bán tam tam đặt tài dục cho tục đặt nô rôn càng một liên bảo hệ cứu tam bị tam rồi cô đó chọc chà một lần mình chọc nhà cô miễn chiếm việc làm nhà môi trường nội đạo con quân tỉnh ở khnía chà chân sông con tỉnh ở khnía chết vừa là mai phun prang lại ban ạt chìm và chàm chà một tật một ấy rồi có liêm sông ạt đáy chân và ban nhật nhọt nông bay đại côn và to bị côn ban pol và thổ đàn mình ạt chà hay môn nằm nhà mà hai ấy trâu liêm tay cho mùi sù mùi chè lại chị đàn con á chà hay bà thân chỉ cả mấy con trên tình là trái trâu biệt mà chà ở con trang chuẩn bị tiếp.